Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan nɛr malä kɛ nhiam, ŋot kän kɔn wä rɛw ruacɛ dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛr malä mi naan a dee nɛ la ro̱o̱dan, kui̱ Christmas mɛn canɛ lat, kɛn ruɔ̱n in jadid ɛn wä kɔn thi̱n. Ɛn ruacɛ ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö tëëkɛ ruac mi ca lat, Honorable Speaker, duŋ Jonglei State Legislative Assembly kiɛ ramdan ɛn la ruac, kɛ kui̱ ŋuɔ̱tni, kä Jonglei State, ram ɛmɔ, tëëkɛ ruac mi cɛ lat, ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn, ko ba lɛr tin kɔn lat kɛ, kä Nuer Online TV kɛ thoŋ nɛn ti naath bi kɛn kulɛ mal a cup, gua̱n tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ, ca lat ni ɣöö ci Honorable, Ramadan ɛn la Speaker, kä Jonglei State Legislative Assembly, kiɛ Ramadan ɛn la läri kiɛ ruacni kɛ kui̱ ŋuɔ̱tni ɛ lat, ni Honorable Amer Ateny Alier, ɛ jɛ Ramadan ɛn la, ruac kɛ kui̱ luɔ̱ŋni kɛ kui̱ ŋuɔ̱tni rɛy wec kä Jonglei State, cɛ nɛr malä cɛ jɛ thop kɛ kui̱ runä mɛn wä naath thi̱n kɛnɛ kui̱ Christmas kä mɛn ca lat, ca jɛ lat inɔnɔ. Cɛ nɛr thop kä kua̱r da̱ŋ rɛw tin di̱t ni kɛn rɛy wec kä South Sudan, kuäär Kiir kɛnɛ kuäär, Riek Machar Teny Dhurgon. Ca lat ni ɣöö jɛn ɛ lät kä buɔ̱n SPLM-IO kiɛ Ramadan ɛn lät, kɛ kui̱ SPLM-IO, jɛn Ramadan la kuäär. Lar nɛr malä kɛ kui̱ matdä kɛnɛ wä South Sudan thi̱n, kiɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw ɛn wä South Sudan thi̱n, thop bɛ nɛr mal kä nɔmɔ, kä ɣöö ɛn ruɔ̱n ɛn wä naath thi̱n dee ra ruɔ̱n mi gɔaa kiɛ dee ra ruɔ̱n mi dee lɔcni ɛn diaal dee ra tɛth kɛ jɛ. Cɛ lat ɣöö nɛrɛ min di̱i̱t wëë kä nath in kɔn tin te rɛy wec kä Jonglei State kɛ tin diaal tin ruut kɛn kɛ, kɛn cieŋ tin kɔn tin wäkɛ thi̱n. Cɛ lat ɣöö, dee te lɔaacdɛ dee la̱r nath diaal in kɔn ti ruɔ̱t kɛ thil kua̱n kiɛ ti ruɔ̱t kɛ nyɔc kiɛ ti ruɔ̱t kɛ thil duɔ̱pni ti gɔw kiɛ tin ruɔ̱t kɛ ɣöö thil network mi te rɛy wec, kɛnɛ ɣöö nath diaal kɔn tin ruɔ̱t kɛ ti bɛc bɛc, tin ka̱n lat gua̱a̱th ɛmɛ. A jɛn ni ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan bɛ la ruɔ̱n mi gɔaa kɛ kui̱dun yɛn diaal ko banɛ mal banɛ jɛ lat kɛɛl kä banɛ mat bä banɛ jɛ nööŋ kɛɛl rɛy wecdan kä Jonglei State kɛnɛ rɛy wec South Sudan kɛɛliw. A ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat a Honorable Amer Ateny Alier Ramadan ɛn la kuäär, ruacni ŋuɔ̱tni, rɛy wec kä Jonglei State, a ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Cɛ nɛr mal kä nɔmɔ cɛ jɛ thop, kɛ kui̱ kä wä naath kä ruɔ̱n mi jadid, ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan. Jɛn bä ɛn Honorable Amer Ateny Alier, jɛn, thop, nɛr mɛ bä kä buɔ̱n diaal tin kɔn ti ruac kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ buɔ̱n tin kɔn ti bi rut in cuŋ, kɛ kui̱ run kä, ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan, kɛ kui̱ kua̱r go̱r kɛn ɣöö ba kuany rɛy wec kä South Sudan, ko kä kɛn buɔ̱n ti dee kɛn, mal ɛn ca lat dee kɛn ɛ luɔth. Kiɛ dee kɛn duɔ̱p ɛ gua̱a̱n jɛn kä ɣöö, dee South Sudan dee rɛ wä nhiam, kɛ kui̱nydiɛn, kɛ kui̱ny gui̱ni, mɛn bi ben, kä ɣöö dee rɛ thil riɛk mi te thi̱n kä dee la̱t ni mal kɛnɛ mat rɛydɛ. Cɛ lɛ, nɛr ɛmɔ cɛ jɛ thop kä naath diaal ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ kiɛ naath diaal in kɔn la buɔ̱n, ci Honorable Amer Ateny Alier, cɛ ruac ɛmɔ jɛ, cɛ jɛ lat rɛy wec kä Jonglei State. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kä naath in kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn gua̱a̱th in dan ɛn dee lɛ raan derɛ thuɔ̱k thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.